Ada sebuah air terjun coklat yang unik dan dapat dimakan, di mana pengunjung dapat menyendok coklat menggunakan sendok. Pada pandangan pertama, kebersihan mungkin terlihat menjadi masalah. Tetapi staf melarang siapapun menggunakan tangan mereka. Dan setiap sendok hanya digunakan sekali untuk mencegah kontaminasi. Coklat tersebut dijaga pada suhu yang ideal untuk mencegah pertumbuhan bakteri dan terus diputar melalui sistem pompa yang bersih. Selain air terjun coklat, museum ini juga menampilkan banyak patung coklat, menjadikannya tempat yang populer di kalangan wisatawan.